Nesa? Bore da. Dych chi brysur heddiw? Ddim yn brysur iawn. Dwi'n meddwl bod y glaw yn cadw bobl adre. Mae gen i 4 llyfr i ddwad yn ôl heddiw. Dwi'n meddwl bod y dyddiad yn iawn. Mae'n ddrwg gen i. Mae'r llyfrau yma'n hwyr. Diar. Faint o arian dych chi isio? 55 ceiniog yr un. Felly 220. Dyma chi. Un munud. Oes gennych chi lyfr arall? Dwi ddim yn meddwl bod gen i un arall. Dwi'n meddwl bod gennych chi eiriadur Cymraeg. Mae'n ddrwg gen i. Mi anghofius i. Dwi'n meddwl bod y geiriadur yn y bag efo'r ffeil dosbarth. Gai gadw'r geiriadur am bythefnos arall? Wrth gwrs. Gai eich cerdyn chi? 1 munud. Dwi'n meddwl bod y cerdyn yn fy mag i. Ydy. Dyma chi. Diolch. Gai'r 3 llyfr yma yr wythnos yma, os gwelwch chi dda. Cewch wrth gwrs. Dyma chi. Diolch. Hwyl. A mi fyddai'n ôl mewn pythefnos. Hwyl.